Un largage tactique approche de votre position. سجن سجن prison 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 يا خوي. نزلت لي شغله حسب اللي بينزله. Cible abattue. On marque ses coéquipiers. سي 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 سي. بنزل غصب السي سي قبل الضرب. Gaz avance. On va faire ça toute la journée. Votre escouade a atteint la zone de sécurité. Élimination confirmée. جت ثاني جت ثاني. Localisez tes Touche pas à coéquipiers. mes alliés. عند حمود يعني. نعم عطيزك يا اسد. مبروك. Ennemi dans la zone d'opération. Ennemi neutralisé. Utilisez votre carte pour traquer les autres. راحوا اللي عندك. يلا شو اسمه مو موجود الحبل. Il y a du mouvement. Belle élimination. Le reste de son escouade est Nice, marqué par nice, votre my carte friend. tactique. Bonne chasse. Vous faites partie des 25 derniers. Bien joué. Les autres opérateurs de cette escouade ont été marqués. شلون Abattez-les. سرقت؟ والله اني كاتله كتب، اقسم بالله كاتله كتب. ما طقتني ما طقتني. اسطيزي. راحة. نبوت. Ennemis déployés dans la zone. Surveillez le ciel. Préparez-vous au redéploiement. لا. سلم. تسلم، بعد تسلم. اي اجلس باخذ منك كفه. في واحد ثاني، في واحد ثاني. علي علي. Nice nice، فهمت. Toute votre escouade est dans la zone de sécurité. كان في احد باقي في ال CC. يا اسد. انا وديهم لوجن، انا وديهم لوجن. او يا ابو سفيان. Not killed him, my friend, not killed him. Come, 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 come. Not kill him, my friend, no. Because I need friends. I need friends. ابشر ابشر، ورا السجن ابشر. لا تزعل. Braderie activée. Des réductions ont été appliquées dans les stations de ravitaillement. اسد شل. هذا انت. اصبر بشتري UAV. بسرعة. Je demande une reconnaissance de la zone. تدرون فين؟ يا امك. Cible abattue. لعنهم صوت بعيد. Élimination confirmée. On a localisé ses coéquipiers. Les renforts sont en approche. تسعة الخامس. بخليه لك خالد. انا ادفع الناس. لا لا لا. Perdez du terrain. شلون لازم ركبته؟ مربع. هو انت طحت ما تدمك صح؟ اصبر، لا لا تصبر شوي. هو ما ادري، ما ادري والله. شو مقرب. بس الحين Une partie de votre équipe n'est pas dans la zone de sécurité. انا لو رايح لحالي لا المنياك بني. Belle élimination. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte tactique. Bonne chasse. Vous êtes en sortie. Ne relâchez pas vos efforts. يمكن خالد 11 باقي عندنا 9 خلاص. بس ضدنا ثلاثة؟ راح يرجعون. خوينا كم دابة؟ انا La ذابح. résurgence a été désactivée. C'est maintenant que tout se joue. انا ذابح 17. كم دابة؟ الله يقطعك. انا ورانا واحد خالد. Cible prioritaire Not marquée. killed him, my Attention, friend, my restez sans friend. affaire. New record. خالد شيلهم شيلهم خالد شيلهم. تعال تعال معي خالد، تعال تعال. وين نزلوا وين؟ نزلت انت تحت انا. حموات، تعال تعال حموات، تعال حموات. يلا رايح. حمامات ولا وين حمامات؟ هنا خالد هنا. شقة خالد، شقة فوقنا فوقنا. ولا دوختوني، كل واحد يعطيني جهد. Le gaz se rapproche. اثنين اثنين خالد، تعال. Objectif principal terminé. Toutes les cibles ont été neutralisées. Vers la zone de يسار اركض sécurité. وراه تدري؟ ليه ما تتكلم؟ هذا واحد. Votre escouade est dans le top 5. وين راح خويه؟ الاخير الاخير لا تشيلونه. يمديه يرجع اخوياه؟ ما يمديه خالد. Il ne reste plus aucune cible à éliminer. C'est ce qu'on appelle une victoire. طيب.